tere taas vaatama Naissluksuri proovisõitu. Täna mu räägime Toyota Yarisest, kes uueneb juba kolmanda põlgkonna vältel juba teist korda. Kolmas põlgkond tuli 2011. aastal facelift 2014 ja nüüd 2017 ja teine facelifti käes on aeg. Väga kihvti sain uued leed esi- ja tagatuled, pakkuda on 16 erinevat värvitooni. Ja kolmeaukselisel 10 värvitooni. Muidugi on sees olemas 4,2-tolline TFT-ekraan ja 8-tolline Toyota Touch 2 multimeediasüsteem. Samuti leiab selle Yarise pardlaid kõige uuemat Toyota Safety Sense abilised. Mootori valik algab 1-liitrisest PVT-mootorist, 3-silindriline mootor on see, sellel on 51 kW, maatel võtab see keskmiselt 3,8, linnas 5,2 ja keskmine 4,3 liitrit 100 km kohta. Teine mootor on 1,4-liitrine diiselmootor, 66 kW, 4-silindriline, selle keskmine kütusekulu on 3,1 liitrit maanteel, linnas 4,2 ja keskmine 3,5. Ja kõige suurem ja kõige uhkem mootor siis on, ja uuem mootor on täiesti uus mootor, 1,5-liitrine hübriidmootor, 55 kW, 3,3 liitrit maanteel, linnas 3,7 ja keskmine 3,3. Nii et ma julgen uskuda, et see kanni. Ja kui sellest peaks väheks jääma, kui te arvate, et seda on vähe, teile meeldib Yaris, kuigi te tahaksite veel rajumat autot, siis on just teile tehtud erimudel. Ja erimudel kannab nime Yaris GRMN siis. Sellel on 1,8-liitrine mootor ja koguni 210 hobujõudu. Sellega võite küll nagu rakett taevasse põrutada. Telja vahe on Yarisel 2510 mm ja hinnad algavad 10 800 eurost ja muidugi kui tahate, saate ka kallimalt seda osta, erinevad varustuspakid, paketid ja kõik on saadaval. Yaris, väga tore ja uhke linnaauto. Kõik Yarise kolm põlgkonda on näinud välja väga fantastilised. Ja ka eelkäija Starlet oli fantastiline. Yarise on tõesti kihvt auto, minge, proovige ja oske ta endale. Meie kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Kohtumiseni. Why don't you sing along, sing a happy song?